Allora, dediciamo questa canzone a chi? A lei, invece A lei? A me? No Sei una stella! Ma non l'ho mai Eh, è una stella Ma no, grazie Sto a favor, sto a favor Dedichiamola a lei, a lei, a lei Ma a lei chi? A lei, a lei, a lei Che si crede una stella, a lei Ah, lei? Eh, lei, lei Che ci sta guardando? Eh Bella Sei la stella Con la tua faccia Buchi lo schermo Sei la prima attrice Che qui registi Ti fai amici La tua rotta E' fresco a rire Cessa cessa ma non cessa La tua moglie Su pare sogni e successo E avanti e dietro fai E perito e firme E serei fatta da sogra E piano piano Pois Seis fundada Amado de nada Cobunado Toma lé Toma lé Toma lé Toma lé Bené Para si vós É mais que me chamas da cordó Bambu O O É certo O